Whalau manuia lo tātua tunu o le whaai unga le neiva yaso tātua au le mai, e le taita inganga le leia lo tātua matai le langi. Ai o le whao pōponga māsani o tātua telefou mei Sāmoa, o si mai eilo whafonga. O le whaai aia o tu inatu nei, ia li matama i ta i malu le malo e valu se fulma le tolu, e se sao ninga whaapitoa i le aso tofi o le vai yaso le nei, na sau no le fionga le pāle mio ia fo i le ministan tanga luenga o leo leo, wa le fui nei lunga le umio salato au nanga, ai o se vala au whaapitoa i le whaatino ino se tiu te pito i silion tā ua, wa tu inatu ia i latou. O le si tia fo i o tu langa mo i latou i whai loa le fionga le pāle mia, o le avea i leo i latou ma whaate i te inga le lei, e le tausia ma le pui o le tula fono, e na ia muli ta ia e fo e tangata lau telo le atanu. Whaamaru si au le fionga le pāle mia, ia o latou tu mau le whaamaoni, a vea ma whaataita inga le lei i isi au ngā tupulanga o lo whai maili mtanga luenga, ia au nātu ma le loto mā walalo. Ma a vea o se maro le malo e whaamaru si au i tangata lau tele, ma whaatua tuaina, ma ia maru pui e o tātou tangata no, ma ia whaatinu i fo i le tiute ma le amio pūlea le lei. O lo tā lia pel mtanga luenga o leo le tusi na tu i nātu le pūlenga o waa, ma le ofiso le tiute, e la wala no lanto whaatino i naile suenga e whala au whaasaina le olo masalo miai ia seile toa fitu o le vaa le olo whaimalanga le vao Sāmoa ma Amerika Sāmoa. Ma le toa fitu ia seila wa whaamalo lone e le company vaa le atanu. E na tue whaamanino e le fionga le sui komisino mtanga luenga o leo e le baanga whaamoemoina telefou. E lor ngau punga e inga i mea Sāmoa mea inga ia maukingo a whakingon morianga le koe se masarusalo. E inga i vaenga o lo mako mo mea mai lo ofisa kiuke ma o mawhinga wha o ien karusanga i la konga a fia le setting o le va. E inga i wha maunga mai la kou e aonga mako whakakarangoa inga ia mausali e le mako mau. E o ngo whai se morianga wha so kula fongo. E o ngor koe mo mianga o ngai meanga. E mo mea e le whako ko ale lei. Inga ia awangi masarusalo le whaingon moria. Na whamanino le iantaua, e so se mata opula vo suenga tau whala au whaasaina, o le tiu te patino le nā le mtanga luenga o leo. Peitai e na o le vaenga le kei naino i eita i whausasongi, ma le pūlenga le company vaana o lato whaatinoina, e le iai ato le isi vaenga i masani o na whia suenga whaapenei, e pe o na whaatino le te mioso whainga malu le malo, e se no whanga po o ni whale, wa ripotia o loo iai le aisa. Mai o loo wha wau pe Yesu enga leo i le mata opo. E lua se furu fesili o le atu e na mai le malo ni usila, e su e iu tātou tangata e fia maua ni awa no e nofo maua i ni usila, o le se furu male lima o fesili sao e mawhai o na pasi le suenga, e mai whāto a mata i le tausanga fau, mo awa no e afe se lau. Pei tai o tu unga o tu ina mai, e le mawhai nāanga waa i lan tōlo o malanga i New Zealand, e toi suenga ia, wa na o tangata lava o lo au mauti tono Sāmoa. Mai o fesili o lea suenga, e au fiai le sila fio le tangata e whaata tau lea tunu o New Zealand, a toi ma le tūlanga tau le tūla fono lea foi e tunu. E le toi vala au ngole mata au pole tu malo whalea lili numerita sila whaamsinonga neva yaso. Na tūla i ese tasi o mōri mau ma whaelo atu le fionga le whaamsin sili, sa tiusi mativa perese. O le mawhai o na o mai e whaatino na mōri mau na whaatauto. O na sa whaalafi o ia e le vaenga whaapo whai le whaatua tue le tua Sāmoa o tasi. O le tamai a whaalili nofo vaenga malo na tausi a whaamotu le tia seu, o nisi o ila ua mai mōri mau e 5 tasi, na wala a wina le whaamasinonga le vai e sonei. Ma o la ua foi ia o lo whaia mōri mau, na tui nātu le sui le komitia le fionga i ato e lupe, ia le se lau 5 tala ia te ila ua, ai ua wha ngā solo le whainga pālota. Na whai loe le tamai a malili, e tonu māsina māso e iwa na wha alafie ila ua, mai ua ngase foi sio na whalitua. Mai ua wha atunu nai le fionga le wha amaseno, ia mōri mau umanei o totoe, e nei a whaamawina o malato mōri mau tustusia, ma whaoane le whaamasinonga e whaailoa ai mafuanga na le mwhai ei on awe yato,
e le teimi na vala a wai ia mo le mau. E leo toi pō malae e le whaai ungan tu ina mai e le wha amasinonga le mata aupule nei le tu malo fale ale di numero mua na solo ia e le no fō le fionga le li fai pule e a wala wha to sina wha ala tua na wha tino i le whai ngā pālota. Peita i o lo tāo fia le teimile nei le tāo sanga na tu inatu le fionga to i lupe ina ia to i luilo ai lea whaai unga. Ai maise o lo wha wau fo nei luilo le mta opure se la wafe Tala lea lo o tua ia i le fionga to i lupe e wha pēna ia tu inatu ia tu i loma e toi avea i tuala na tangi. O lea songa fua le vea so fo lea toi wha a wawai o na vala au mōri mau nei lumo le wha masinonga e wha lia i le mafuanga na leo o nea i le teimi na tu inatu wai le polo inga. O tala fawia, anga le leile tu al wha i unga le vai aso lo tātou tanu, wha soifuia.